Hi, greetings, Southern Cameroonians. Sorry, I'm live today, and it's a Monday. I had to just come urgently live. Sorry, I didn't put it on Facebook, but you know, as emergency come up, we don't have to waste time. As when emergency come, we no get for wait say make we put live before we talk. So I just decide for come live because as things dem dey change, as days dem dey go, I don tell wuna say as this 4 months remain, things dem go be different. So I fit come live anytime, but make we build the audience. Some very important issues dem dey wey e fine say make I address my audience dem because things dem too dem dey change. We no go wait. I be don tell wuna say as the presidential election dey come for corner, the government too go dey change plan dem, go dey do different different things dem. So dem go dey wan try for make sure say dem get their plans dem, do their things dem, make e work for their favour. But now this time, some important information come up yesterday night wey I think say yes, e be dey good, even though some wa other great activists don talk am. I be decide say today make me too I come on live, even na for 1 hour, 45 minutes, make we talk am because e be very, very important. E be very, very, very important. Make we build the audience as quick as possible so that we fit throway the tori. Abeg, if you dey join me, try for come as we used to do am. Those old people dem wey dem know am, if you fit get your two phones, join me with another phone so that as we dey talk, if so, because no be all man for ground zero, no be all man for inside Southern Cameroon get internet. As we dey talk, you fit dey text dem, dey inform dem, because as of now, things dem be crucial. We dey approach that time wey e almost be like in the days of wa papa dem for Foumban conference, wey government be carry woman dem go give am for wa papa dem for confuse wa papa. We dey approach na that period now, because I be don tell wuna say when this time go come, when we go dey close to this certain period, the government go try for change e own tactics. You notice am say we wey we be this Android generation pikin dem, the government don notice am say that time wey thing wey Ahidjo be dey do am for wa papa dem, wey dem be dey do shoot and kill, for we e no dey work. No matter how many pikin dem wey you kill am, no matter how many souls dem wey you kill am, for this wa generation, we don decide say we must bring change. So I be dey think say that time dem for wa papa, when e go kill one, two people dem, all man go find place go cover. But now, I don realize am say that scorched earth policy wey be dey use am for burn houses dem, for do things dem for wa papa dem, for we e no dey waka, because as you kill one man, we dey still use am more. So dem don hold meeting. I come for talk about that BI meeting. Some of wuna don hear. I wan give one big kudos to one of our great papa, John Bakoro. John Bakoro, immediately e hear the information, e too just come online. But I no be fit come live yesterday because I know say plenty people dem for don sleep. So I decide say today, make I take small time since na beginning of the week, make wuna get this information, wuna digest am. Because I be don tell wuna say the government at this time, dem go change. Wuna go see plenty kind thing dem. Wuna go see plenty kind thing dem before election wan come. Wuna go see this government go turn, go even be Holy Maria. But make wuna be very, very careful, my people. Make wuna be very, very careful, because the government go try, dem go play all, dem go come sheep in a wolf's clothing, dem go come even like angel. But now Southern Cameroonians dem, wuna need for be smart. I go digest wuna some point dem, wuna get for be very smart. If Southern Cameroonians dem, if wuna no be smart, wuna destiny go be taken again from wuna hands. Now the God don give wuna, I be don tell wuna say this struggle na God ordained struggle. This struggle na a struggle wey God dey wan ordain wuna destiny back. E don already come back for wuna hand. So if you fumble, if we mistake, then we go lose am. Make we click share, make we build the audience. While I dey take time for appreciate some of our great Southern Cameroonian people, you're welcome, everybody. You're welcome. You're welcome. Let's click share. Let's build. I never start talk. Make we build the audience. First of all, I wan give a great thanks to one of our great Southern Cameroonian, na actor. E dey for Cameroon, but e be use the actor field, e be use the field as an actor for reach out to other Nigerian actors dem, Ghanaian actors dem, wey e win some prize. E tell dem say people dey die, military dey die, citizens dem dey die. E call on e fellow actors dem make dem stand together for push Cameroon government for come negotiate. I wan say big thanks to Alain Menget. Big thanks to yi. I be wish say make all other actors dem, musicians dem too, dey do that kind thing. But I don realize am say amongst actors dem, amongst musicians dem for Cameroon, na only Alain, na only Mr. Alain Menget, na yi don use yi own platform like actor for even come out come talk for yi fellow people dem, tell dem say it's high time to tell Mr. Biya, it's high time to tell the dictator wey dey kill the youth dem, say enough is enough. I be very happy yesterday wey I watch am, wey dem give yi award for Ghana, wey e comot best actor for inside Africa, and e use that platform in front all other actors dem for inform dem wetin dey go for inside Southern Cameroon. Mr. Alain Menget, big kudos to you. Big kudos to you. While we dey click the audience, I go dey digest another message again before we reach for the real matter for the day wey na this Biya yi meeting wey e hold am. I wan say big kudos too to our papa, Honorable Njoa. I be don tell wuna say some of this our papa dem dey for government so, but dem dey really see wetin dey happen. You see the message wey Honorable Njoa be give am yesterday for Musonge. I thank you a lot because Musonge na our own person for Southern Zone, but e dey waka like person wey dirty don cover all yi eye. This our papa dem. Inside this struggle for Southern Cameroon, man no lie wuna, only two, three MPs dem for Northern Zone, dem don talk. No one for Southern Zone don talk. No MPs for Southern Zone don talk. E take great courage for see an MP for wake up address issue. For inside this palava for Southern Cameroon, na only three MPs for inside Northern Zone. No MP for Southern Zone don open yi mop. Honorable Gladys Etto Mbi for Victoria, e never even open yi mop for talk. Bim! All the other one dem for Buea and other constituencies, no man never talk. But inside Northern Zone, three MPs, dem don talk. Wirba don talk. Whether na Mbandam, the other one don talk. And then this Honorable Njoa don come talk. Say wey e give Musonge wetin Musonge get for hear. Because for this our time dey so, this our papa dem, I no dey understand. This our papa dem dey so, some of dem be a disgrace. Dem no dey even check am say wetin we go remember dem for tomorrow. Some of dem no dey check am. You see am say Honorable Njoa don already realize himself say there is a life after death. The memory wey you go leave am na the memory wey your pikin dem go take am for tell the other generations. What will history remember you all, Musonge, Gladys Etto Mbi, Ekema dem, this one wey be the former mayor for Buea, Mbella Moki dem, Fon Mukete dem? Wetin history go remember wuna? Tabet Tandoh dem, wetin history go remember wuna? Southern Cameroon dem go be proud of wuna for wetin? For shidon make dem take shit come rub am for our face? For shidon make foreign people, Biya dey dey, e dey work for yi own generations. For the whole generals dem, e dey say a high number of sets of generals are from Biya's Beti village. But wuna be a disgrace and a shame wey even inside Kumba, how many people, how many pikin dem wey Chief Mukete don put am for government? How many pikin dem wey Musonge don put am for government? How many pikin dem for Victoria wey Madam Gladys Etto Mbi dem, Mbella Moki dem don put am for government? No one. No one. But wuna dey see am say Honorable Njoa, Honorable Wirba, dem dey tell wuna true, but wuna eyes no dey wan still open. Wuna eyes dem no dey wan open. Menget dem, wuna eyes dem no dey open. Papa, I be wish say I for fit be for that bilingualism hall. I for give that honorable one big glass, one big glass for cold Guinness. I for give one big glass for cold Guinness for telling Musonge the truth. No matter what they do, e must tell wuna some truth, Southern Cameroon. For those dem wey dey go come back and watch this message as I go drop small time. Whether you like it or not, whether you are working in the government, you still have the Anglophone blood. Whether you like it or not, whether you are working in the Cameroon government, you still have the Anglophone blood. I beg, make wuna click share. Make we click share. We dey still build the audience. We dey build the audience. We get some 45 minutes, 1 hour, we wan talk. Whether you like it or not, be you a mayor, be you a DO, be me Ekema wey dey act so stupid, wey e no dey wan realize say history will remember him for those acts wey e dey do am. Whether you like it or not, you are an Anglophone. That's the pure. Even if you pretend to talk French from today till tomorrow, you are an Anglophone. Honorable Njoa said it very clear to Mr. Musonge. I hope say Pa Musonge go take am for yi head. Make e pass the message too to Chief Mukete. Say at this time, we the generations of this time, we are living in a world whereby we need to rewrite the wrongs of our forefathers. And we go hold wuna accountable. History go hold wuna. Because people like Musonge, the way dem dey go meet up Biya, even minister dem no dey tell dem truth. Musonge get for tell Biya the truth. I want to say big kudos to Honorable Njoa for that great message wey e give am. E really make me feel say wa papa dem dey for government, dem really understand, because you cannot hide. You cannot hide. Despite what you do, the Biya government already knows you're an Anglophone. Despite how loyal, I don tell wuna say politics is a satanic game. Despite how you're loyal to your master, when the master realize am say yi interest be at stake, that master dey first watch you wey e know say you comot from the opposite camp. Even Musonge wey dey so, even Tabet Tandoh dem, Mengod dem, Chief Mukete dem, no matter wetin dem do, Biya always get cunny eye for dem. No matter wetin dem do, Biya always get cunny eye for dem, because e know say the Anglophone blood dey for wuna. Blood is thicker than water. Before white man wan move that phrase, that proverb, dem be don already know. Blood is thicker than water. Despite how you pretend, just like how wuna foolish son of the soil wey be know say when you preach and worship the master like a god, dem will give position. Atanga Nji say there was no Anglophone problem. But today, wusai e dey? Where's Atanga Nji? He's a minister with no portfolio. Before dem wan give territorial administration, dem be don cut cut am all. Dem be don cut cut all the benefits dem for dey. He's just an empty vessel working in the name of territorial administration. He's just an empty vessel. You cannot dine with Satan. Satan, when Biya is a Lucifer, Biya na Lucifer. When you dine with Satan, he gives you with the left hand and collect back with the right hand. So big kudos, Honorable Njua, for that great message. I hope say Musonge surely hear yesterday, yi ear dey open. I hope so. Dem don create bilingualism commission. We need bilingualism? We don't need bilingualism. What do we use want to learn with bilingualism? Me so, I go university, I talk French. I go some, dem teach me, I go some bilingualism commission school or some wetin ever wey helep me. Pikin dem wey dem be dey for University of Yaoundé, University of Buea, dem be, wusai all man learn French? Na for translation classes. When dem don go pack we that French French courses, na for translation classes wey our own brother dem dey come translate for we. Na for there we be dey learn French. We no be learn French for some bilingual. That's lack of competence. The problem is not bilingualism commission. The problem is Anglophone problem. And we don't have, I want to repeat that word of Honorable Njoa. We don't have problem with our Francophone brothers. We have problem with the government. We have a problem with the government. We are equal people. We are equal people. Make somebody no deceive wuna. We are equal people. And e clearly tell Musonge say, if dem want to say Cameroon is one and indivisible, dem should go back and go and bring part of northern Nigeria. Dem should go and bring part of Congo. Dem should go and bring part of Gabon, part of Equatorial Guinea, part of Central Africa. Make dem go bring am back and tell we say Cameroon is one and indivisible. Dem should go and bring all those parts back. Make dem go bring part of Gabon. Dem go bring part of Nigeria, northern Nigeria, part of Central Africa, part of Congo, part of Equatorial Guinea. Then we hear that time say Cameroon is one and indivisible. Then there was no Cameroon one and indivisible. So why is now? We came to the party as equal partners. Southern Cameroonian, this is a crucial period. This is a crucial period we are in. And you guys should not be fooled. You guys should not be fooled. You guys, as our chiefs dem don already sell their rights. I want to tell you all youths of Southern Cameroon, we have no traditional rulers anymore. I beg make we click share. When we reach 150, I think say I go start. We have no traditional rulers anymore. Our chiefs, dem don sell their birthright to corruption. Dem don sell their birthright to corruption. So you all wey wuna dey talk say chiefs, there is no chiefs again in Southern Cameroon. Our fore-grandfathers, dem no be stand for sell their birthright, their ancestral origin for a corrupted government. You see, our chiefs, dem cannot talk. Na chiefs dem dey work with the government for sell the destiny of the youths. What a shame. What a barbaric attitude. I pray may your ancestors curse all wuna wey wuna be chiefs. May your ancestors curse all wuna. All wuna wey wuna be chiefs. Make dem curse wuna all. Make dem curse all wuna, all wuna generations, beginning from Victoria right up to Menchum, to Ekok, all side. Any person wey e carry this Anglophone blood wey na chief, make your ancestor curse you. Because you guys are a betrayal to customs. There's not custom and tradition in Southern Cameroon. Anyway, that is said and done. Southern Cameroon, make we click share, make we click share. Then make we start the palava for today. Southern Cameroon, I beg, I wan sabi sorry say I come live, I no inform people. But as wuna know, things dem don change. So the government don change plan. Na why that you see me, I come live today. I be just dey give that introduction talk, na say make the audience be o. The government don change plan. And with the government, the plan wey e don change am, the government dey want make the international world make e know say we Southern Cameroonians dem na terrorists. Na the government yi new strategic plan this. And this plan wey the government don do am, dem know say dem don cause so much intimidation for the population dem back home. So dem know say if dem use this their plan, e go work. So we need our population dem. We need everybody, because now we are on a very, very vigilant point wey if we make small error, we fit paint ourselves and rub ourselves back in the mud. The first thing wey I wan talk today na say, Biya don order all military. Wuna no go see military again. Wuna no go see military dem dey shoot. Dem don call for a ceasefire. Dem don decide now for give military dem now na money. This military dem go dey act like good Samaritans. Dem go dey waka, dem go dey come for pikin dem wey dem don shoot dem, for pikin dem wey dem don do things dem, dem go dey come, come give money. Wuna remember say I be don tell wuna for this struggle say the government don embezzle a lot. Biya fit sponsor Cameroon for the next 20 years wey Cameroon government no give no money. Biya is a milliardaire. Biya get money. Biya fit sponsor Cameroon, the whole Cameroon for the next 30 years wey dem no borrow for no side. So e don already pump money because as wuna see am now, na 4 months to presidential election. So dem wan use this good Samaritan way for make sure say make dem wash Southern Cameroon their minds dem, make dem drift wuna away from wuna focus, just like how dem be do our papa dem back for Foumban conference. So na the same method this wey dem wan bring am now. Biya be know say when e use the 1987 and 1982 and 1970 method, the cush head policy, for make sure say make every person go under fear, e go win. But at that phase of the struggle, Biya realize am say e no be fit use intimidation to quench the quest of freedom for Southern Cameroonians dem. Despite how e be struggle, despite the killing tactics, despite the burning tactics, but the people of Southern Cameroon, dem don be strong and resolute. Dem don stand up say, no matter what, that two cube sugar no go ever melt. We go be to the end. So Biya don realize am say 4 months, as I be tell wuna last time, don already reach close to presidential election. So make e re-strategize. And no be only that 4 months. No be only that 4 months. E don realize say the children of Southern Cameroon, we are not intimidated by fear. We are not. Because we are being motivated by our other Anglophone countries dem wey dem dey around we. When we youth of Southern Cameroon, we look up to a country like Rwanda, wey just comot for war. Now, Rwanda don comot for war, but Cameroon economy can never compare with Rwanda. All wuna be know about the Rwanda genocide wey be happen. But despite the Rwanda genocide, na Cameroon that today, can Cameroon compare with Rwanda? No. Cameroon can never compare to Rwanda. Rwanda has a rapid growing economic. If you see their airports, they have Rwanda Air, dem dey grow every day. But Cameroon wey don dey exist peacefully with thieves and corrupted fathers here and there. Where do we dey? Wusai we dey? We dey inside hole. So Biya don realize am say thing dem don yawa, thing dem don gas, thing dem don turn for yi side. Now international diplomats dem, international organizations, dem don make Biya make e know say yi time as a dictator for Cameroon don expire. E be feel say when dem go intimidate the US ambassador, things dem go dey cool, but e no happen. As the US ambassador leave Cameroon go, wuna don see US representative for United Nations, Nikki Haley, don address the problem for inside United Nations. So Cameroon government now dey on pressure. But wetin dem wan do? Dem hold their meeting this week and dem wan change the face. Dem wan make every Southern Cameroonian for diaspora now look like a terrorist. You understand? Dem wan make every diaspora now for inside diaspora look like a terrorist. And this one na how? Now, Biya dey wan make the international government make dem know say thing wey dey happen for Cameroon no be the Cameroonians dem, no be the, I mean for Southern Cameroon, no be the Southern Cameroonians dem dey do am. Na with the influence of the diaspora. So na our population na the main target. This message wey I dey give am today, by the time I wan reach for the conclusion, the population back in Southern Cameroon is the main target. So our people of Southern Cameroon, I want to make wuna share this message. I want to make you find your phone, you find whatever means you text mami dem, text papa dem. If possible, start di do am now. Go for other wuna country meeting site dem, translate the message into country talk. If you comot na Bakweri, translate am for Bakweri. If you comot na Mankon, if you comot na Batibo, if you comot na Kom, if you comot na Santa, if you comot na Kiliwindi, if you comot na Bachonta, any side wey you comot for Southern Cameroon, translate this message for your grandmami dem for village. Send the message like wildfire. Say the government dey wan use the population now against the revolution. Dem wan come in like a good Samaritan. Dem wan drop in their guns because dem don realize say our youth dem don be ready for radicalize. If dem wan think say na that one go bring we to fear, but now dem no succeed. So now dem wan go now in the face of a good angel. Dem go dey come with goods, dem go dey come with chop, dem go dey come with things, dem go dey wan come beg. My mama, my papa dem, this is a very crucial period wey if wuna dearly fall for those cheap things dem, as wuna be don dey fall for that 1,000 from Biya, make wuna know say wuna dey sell wuna destiny after that pikin dem don die. Make I ask wuna some question. That gift dem wey dem wan bring am, e fit wake up back that pikin dem wey dem don die? All that thing dem wey dem dey wan come give wuna now, as dem dey wan bring old old pictures dem for military people dem wey dem dey hold pikin dem, dem dey helep. The same military people wey dem wan come do good, dem no be fit stand tell Paul Biya say enough is enough, we cannot kill our people? Wusai the military be dey time wey dem be give dem command? When dem be give dem command to kill, to burn, wusai dem be dey time wey dem be dey kill Mami Happy? Wusai dem be dey time wey dem be burst this small girl pikin e eye? Wusai dem be dey time wey dem be shoot the deaf and dumb man for e foot, sotey e foot cut? Wusai dem be dey for all the dead corpses, including the prince wey dem kill am last week? So na now dem wan pretend to be holy? No, my people, you have to be very smart. When something dey about end, na that time you dey see all tactics. When you are winning a war of victory, you dey see the enemy dey jump, e dey cross fire, because the enemy know say e dey already on a point of defeat. Make I give wuna one clear point. See, this struggle is an ordained struggle, because if you look the way we start, when the consortium be exist, the consortium be dey talk say wetin? E say no, do not take guns, do not shoot, do not carry anything, no cutlass. Let it be peaceful. Those videos dem back in some years ago, those videos dem don wake up back. Those videos dem wey I be remember that time wey dem be carry Akum Julius e body on top plank, wey we be dey say no to killing, no to this, we want peaceful change. Those videos dem dey testify for we now. Dem dey testify for we now, my people. So now, wuna dey see am say after that period, wetin we do? We start carry 22nd of September 2017, we be dey na we peaceful branches. We be dey na we peaceful branches, the same peaceful branches wey Atanga Nji come take am waka for inside Buea. That same peaceful branches dem, youths dem be dey killed on top. We take na peaceful branches. So before we wan carry gun, we don take all the fundamental step for peace. Before we wan carry gun, we don take na the fundamental step for peace wey if any organization, even if today Biya fumble, Biya already get a place in the International Criminal Court. Because the people of Southern Cameroon carry a normal and democratical step towards peace. We start with no violence. From the pikin dem of University of Buea, when this woman, Nalowa, be wan call police dem, the pikin dem start house na say no violence, no violence, no. But dem beat some, sotey dem kill some. So those videos dem dey, I don tell this papa dem say we dey na for Android world. This thing wey wuna see am so, e fit change the world. This Facebook wey wuna dey look me, other medias dem fit change the world in no time. All those videos dem dey. All dem dey dey. Now again, from that period now, we don come now for radicalization. So now, Biya now don term we terrorists. You see am say from Al Jazeera e poll wey e put am, wey our activist Mark Barata bring wuna update. Wuna see am say that polling, that voting show the international world say the people of Southern Cameroon are not terrorists but restorationists. So now, Biya already dey on a blacklist. Biya already dey on a blacklist wey e no get nothing for win again. The other plan wey dem be talk after the military go turn for be good Samaritans, dem be say dem go release all those people dem for jail. I be don tell wuna say when thief man don realize am say dem don know say e be thief man, e go wan pretend for be gentleman. When thief man don know say dem know say e be thief man, e go wan pretend for be gentleman. E go wan pretend for be a prophet, a pastor. E go wan hide in a sheep's clothing. Biya don know say we know say e be thief man. Biya don know say we don know say e no mean no well for the people of Southern Cameroon. Biya don know say we know say Cameroon is divisible, not one and indivisible. Now, e wan bring now, wuna go hear anytime from now, sometime presidential pardon go comot. Dem wan release all those pikin dem for jail. No! Before wuna wan release wa brother dem for jail, tell Mr. Paul Biya say make e start first by ordering the governor of Southwest and Northwest to go back. Before e wan move Mancho BBC dem for jail and the others dem wey dem dey wan hold am, tell yi say make e remove those pikin dem. Make e move, I mean, e generals dem, e military. Make all the militaries dem wey dem dey inside Southern Cameroon, make dem first go back. Make all those battalions dem wey dem dey for Northern Zone and Southern Zone, make dem go back. Make all the governors for inside the Northern Zone, Southern Zone, including SDOs and DOs, make dem go back. Make dem go back. When dem go back, that time, make e release wa brothers because dem go feel safe. You cannot release dem when military are still there. Once if you release dem, dem wan come home, dem kill dem as dem kill that gendarme. What if you release dem, dem wan come home, like that gendarme, sometimes dem go wan reach na for night. Sometimes dem go wan reach na for night. Then dem shoot dem for road, dem say, hey, dem be feel say no na Amba boys. Dem shoot dem for road, say dem be feel say na Amba boys. Who go loss? This one na politics, eh? Na dirty game. Na very big dirty game. So before you wan release any person for jail, if you want am make this dialogue waka, first tell your governor, tell your commanders dem, your general dem, your military dem, say make all dem dey retreat. Make all dem go back for inside La République, for Douala. Then you release wa people. So that time we go know say the ground be settled. Dem go waka in peace. We go receive dem in peace. Because if you release dem, wuna arrange wuna general say, as dem dey come so, make dem kill dem all. Say make dem tell dem say dem be Amba boys. Southern Cameroon, this is a very deadly period. We get to be wise. So na the second step that wey dem don take am. Dem say the first one, dem go make sure say make dem turn the bee. Wuna go see the bee dem now, bee dem now, dem go dey behave now like holy people. Make wuna be very wise. Make no mami no take no rice, no njanga, no pepper, no money for any bee. This pikin wan come for Europe for go do yi surgery. Na our brother dem for diaspora, dem give money, dem give money for Aya Aya Foundation, donations dem pass in for Aya Aya Foundation. Before dem dey carry this small girl wey bullet pass for yi face, burst yi eye, bring am make dem come treat am. Cameroon government no put 100. This other girl wey dem don destroy yi face, wey dem dey struggle, na still diaspora dem dey struggle for give money. Cameroon government no know how that pikin or yi mami dem dey do. This other deaf boy wey yi foot cut with bullet, na still Aya Aya Foundation wey God dey bless dem, dem dey waka, dem dey do good Samaritan job. Cameroon government no be know. So when we start hear say some mami, this one dey go na for family dem, mami, papa dem. If any person go take some 100, as I dey tell wuna so, make wuna dey text. If any person go take some 100 francs or some money for some government, make dem know say, we go know say wuna be one of the bad seeds dem wey wuna dey wan spoil this revolution. Woe to any family, woe to any person wey e go take some one kobo from Cameroon government. Woe to you. You don already suffer. Wa brother dem dey die for bush with malaria, with typhoid. Dem dey for bush, then some one dem dey die, dem dey bury dem like outcasts. Now no be time for we for go dey take some jangi money for go sell wuna destiny because say presidential election dey come. Now no be the time. Now no be the time for go sell your destiny for sake say some dirty, fetish, corrupted presidential election wey dem wan bring am for enslave wuna again. It's high time to say no. It's high time we are equal parties, equal parties that came together in a union. And it's high time for we to define the destiny of this generation and next generation to come. So, wa mami dem for back home, if you dey watch me from Victoria, from diaspora, from wherever, text wa mami dem back home, say if any person collect one grain of something from the military, the Amba boys dem go visit yi. If any person collect one grain item from the military, the Amba boys dem go visit yi. If the military people come for wuna door, wuna tell dem say, "No, we don't need it. We do not lack." If dem come for hospital, tell dem say you don't need it. The damage they have caused to you is enough. You don't need it. Now, I go come back for that side for my conclusion. I no think say I over get plenty time again. The next thing dem wan use, I be don tell wuna this one for Sesekou. I be don tell wuna say Sesekou dey. Sesekou dey. Dem wan bring out Sesekou just the same as dem do with Bala. Dem wan bring Sesekou out just the same as dem do with Bala. Na the same thing wey dem wan do am. Dem dey plan out now for bring Sesekou, so that Sesekou go come call a halt to the struggle. But wey dem no know say even Sesekou be don talk am before e wan go say nobody is above the struggle. And when a general is being arrested during a period of this kind of crisis, this kind of revolution, e dey lose the power to become a general. Sesekou cannot determine the fate of Southern Cameroonians while in incommunicado, while in jail. Sesekou cannot determine the fate of Southern Cameroonians in incommunicado, wey we never see for the past 6 months. Even Sesekou reappear today, we be don already know the game. He cannot. Sesekou cannot. He will not even accept. People like Pa Tassang dem, Sesekou dem, we know dem will better die. They cannot accept. So the strategy wey the government dey plan, as dem don hold their meeting, as dem don hold their meeting, say dem go bring Sesekou, their military go be now na good people, make their military dem, that video dem for burning, we no go dey see am again, make dem hide everything. Tell dem say we know the game. We know say dem wan use our population against we, but e no go work. So any message from Sesekou, we the people of Southern Cameroon, we don't hold it anymore. We have people who can speak for us. We have people who can stand to decide. And the only thing they will decide are negotiations and terms of how we will separate. That's what they will decide. So whatever the Cameroon government is planning, that they will bring Sesekou out to define our destiny, tell them it never happened when they held Bala, when they held Dr. Fontem, and it will not happen now. It will not. For peace to reign, we must go to the negotiation table like equal partners. The same way our grandfathers, Endeley and the rest, walked out from the Nigerian assembly is the same way we will walk out from La République. We are people with our own rights. We cannot stay in a union where people cannot speak. We cannot stay in a union where they say Cameroon is one and indivisible, but the French, dem dey be happy when the English people are being killed. We cannot stay in that kind of a union. We cannot stay in that kind of a union when they don't know the value of patriotism, where they are killing people, but no day you can see the French people march in Douala and Yaoundé and say no to the killing of the people of Southern Cameroon, of British South Cameroon. We cannot stay in such union. What is our value and what is our right? To exploit our minerals, to build your villages and build your schools? We were not blessed to be cursed. We are not. So this message is going to all our fathers. Make wuna be very careful. Now, Southern Cameroonian, this is my conclusion. And this is how the ball has to change. I no get long time. I see some man dey vex, some man dey press na vex sign. You fit vex, you fit laugh, you fit do anything, but the message don already go. That one is for you and yourself. No matter how you get angry, we are moving through the period of change. All those blood dem wey dem don be killed, I mean, all those blood wey dem don be spilled, all that pikin dem wey dem don kill am, their blood cannot go for waste. All that our brother dem wey dem bury dem for grave like sardines, their blood will not go. We will speak till the end. We will always inform the world. So, Southern Cameroonians, do not be intimidated. Never be. We have already paid the ultimate price and we can never be slaves again. This is my conclusion. Because of the pressure from the US ambassador and the United Nations, Biya now dey wan prove to the international world say diasporans na we dey play the game. So the main target is our population. The main target dem na our mami, our papa dem wey dem dey back for home. Na the main target dem that. Na the main target dem. Those are the main targets. And na why that wuna see me, I dey mostly capitalize for this. If you dey watch me, you no dey take this message for your mami dem. Make dem no collect nothing. First of all, wuna no even know money dey so dem dey spoil money. Money dey so dem dey spoil money. Dem fit spoil money come give you. So to this my conclusion for today, na our mami dem for back home, mami, papa, pikin, students, we are facing the time of change. We are facing the period of change when your destiny, your educational value, the English law and the law of Southern Cameroonians will be held with high esteem. That is the period we are facing. So if you are a student, if you are a mother, if you are a father, whoever you are watching me, at this point in time, know your destiny is in your hands and the government wants to use you to play over your future. Do not accept anything. If you are somebody which is sick, if you be na person wey dem don shoot you, better inform we wetin dey happen. Better inform, dem go help you. 1 minute, please. Yeah. I will come later. Come. I will come on live. I talk to you later. Sorry for that interference. As I tell wuna, time no dey for my side. So the government now dey wan use the population. Dem don hold the chiefs. Dem don call the chiefs dem for meeting. Dem don hold the chiefs dem for meeting. Dem don call all elites dem for meeting. Mostly traditional elites dem. Na why that wuna see me, I dey vex with chiefs dem. I dey vex with chiefs dem. Chiefs dem, I dey doubt the kind people, the kind chiefs dem wey we get. I no know why our chiefs dem no fit stand up for tell Mr. Biya whether dem don hold dem to their own witch house wey dem dey, dem don tie their necks. Our chiefs dem no fit stand. Dem no fit stand up. Dem don call all dem for meeting for make dem sell we again. How can you be a custodian of the traditions of your people and you dey still partake in politics? How? I say, how can you be somebody wey e dey keep the tradition of your people and then you cannot even stand on the politics on a positive side? You dey stand against your people. Really, eh? Our chiefs dem na disgrace. Mess, total mess, total mess. Watch Biafra. Look Biafra. Nnamdi Kanu was somebody wey dem reject, but the chiefs of the Biafran clan stood behind Nnamdi Kanu. Watch Biafra. Look, which chief in Southern Cameroon can compare with one royal dynasty from Nigeria? Which chief? Which chief? Which chief? Which chief inside Southern Cameroon can compare with one royal dynasty from Nigeria? Which? But see, the chiefs are not scared. Look how a man of God in Nigeria woke up in front of the burial of the former vice president and told Buhari to his face. Told Buhari to his face and said, "Mr. Buhari, it is enough. Animals are not important more than human life." But look all our fathers, or even the Presbyterian moderator, when he wants to speak, he's shivering like a small child with pampers on the waist. Even the Presbyterian moderator, not to talk about the only person who speaks without fear is Cardinal Tumi, this our Cardinal Tumi. That's the only person that speaks looking behind the face and is not scared. The rest speak like shivering bird. What kind of people do we have? You people, na wuna dey make pikin dem dey run from tradition, run from Christianity. Na wuna. Because some pikin go ask am say, "But why can my own traditional head not protect my right?" You come and sit with your youth instead to promote the great ancestral culture of your people. Instead, you're dining with politics just for benefits. What benefit is more important than your ancestral glory? The name of your forefathers to be kept. What? What? You carry titles as fons and chiefs. But instead, what you do, you cannot even be proud of one child from your village which you have sponsored. Wow. I'm live, I'm coming. Live what? I'm on Facebook, I'm coming. We are not playing this week now, so it's not even important if I come. I'm coming. Yeah, I'll meet you there. Ay, ay, ay. Southern Cameroonians, I'm sorry. I know I'm doing this video at the wrong time. Definitely, I know I'm doing it at the wrong time, but it's okay. It's more important. Giving this information is more important before going to where I have to go. It's more important. So, as I was saying it, Southern Cameroonians, all of us need to be wise. Need to be wise. We need to be wise. We need to be wise. So as of now, that is the plan. The government will come in. They want to use our chiefs. They want to use our elites. They want to use our brothers working in the civil servants, our brothers as DOs. They want to use all ways so that they can prepare the platform and prove to the international world that diasporans are what? Diasporans are thieves. Diasporans are fake. Diasporans are the one causing havoc. So that the government of President Paul Biya, the CPDM people, can prepare the ground floor for another presidential election to put in their Biya. So Mr. Biya now can be the president for life. So that is what we are facing. Southern Cameroonians, I believe you all have received the message. That is it. I'm sorry. Please click share as much as you can. Take the phone, text your parents back home, educate your brothers for wuna country house dem, for inside wuna country meeting dem, inside wuna njangi meeting dem, make wuna talk am. Now no be time for man for talk say, hey, na their struggle, as wuna used to talk say na their Facebook this thing. Only Facebook. Only Facebook, as some of wuna used to talk. Only Facebook don push the US ambassador for talk. Only Facebook, e don push the US representative for United Nations for talk. Only Facebook don make Mr. Biya dey shiver sotey dey piss for drawers. Don't underestimate the power of social media. So please stay blessed, educate the people back home, stay strong, support your brother, do not give up. No matter what comes, what you will benefit after this struggle is greater than anything the government can give you. What you will benefit after this struggle is more greater than anything the government will give you. It's more greater what you will benefit. What you will benefit after this struggle is more greater than anything. Be education, be an economical life, be standards of living, everything will change. So don't be fooled. Don't be fooled. Their time is up. Their time is up. Love you all. We'll meet again, maybe Friday, but for now I'm not certain. But if something comes online, I'm very happy, and I want to say kudos to you all for your prompt response. For all those who could come online, I saw 256 people online. Kudos to you all. It's your boy Prince Jeka. Please keep up the struggle. I'm happy with the way you guys are taking the message. Please share as much as possible. Remember, we are patriots. Patriot is the main goal for liberation. When you be your brother's keeper, A is A, B is B, all for one, one for all. That is the motto of a revolution. It's more than anything, more than money can buy. Stay blessed, love you, and have a lovely week. Bye.